Hola, soy Renata y pues vivo prácticamente cerca de los incendios que han ocurrido esta última semana y mucho más cerca del que ocurrió hoy. Y pues al otro no me fui a meter porque obviamente era mucho más peligroso y no quería que me roben el celular como algunos sapos se lo robaron, o eso es lo que dice un amigo que es medio loco. Pero me di una vuelta por el de hoy aquí en Sucre y Chile, y entre Sucre y Colón. Y bueno, ahorita ya parece que la cosa está calmada, los bomberos estaban descansando, pero sí vi desplomarse a un bombero, supongo que por todo el trabajo que han tenido que hacer durante todo el día, y allí en ese rato lo atendieron unos compañeros de él y unos paramédicos. Y les voy a dejar unos videitos de la vuelta que me di.